Northeast 8 Nagamese News viewers khan, aji laga main headlines khan. Hotel Tragopan osor te road overbridge repair kuribo nimite 2 din nimite trial run loa karne gari khan bishi jam hoa dekhi paise. May 1 tarik pa loi kena sob educational institution tobacco free zone hobole ase koi kena Commissioner Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema pra koise. Naga Students Federation pra Combined Staff Recruitment Exam laga personal interview boycott kuribole decision to announce kurishe. Dimapur Police pra illegal street vendors against action lobole warn kurishe. Hotel Tragopan laga osor te overbridge to repair na kura agete kali pra shuru kuri kena 2 din nimite trial run loa karne kali gari jam bishi dekhi paise. Sobse bishi traffic to Nyamo Lotha Church Road, District Hospital, Railway Station area, Nagajan Rasta aru Walford Colony te hoise. Four wheelers gari khan Nagajan Bridge pra Supermarket Police Point punchibole 3 ghanta loise, juntu asul te to 20 to 30 minutes hi loi. Manu ekjun pra reporter ke janaise ki normal days te taike Popular Bakery pra Holy Cross Higher Secondary School te punchibole 10 minute hi loi koise. Traffic personnels khan 10 baji rati pichite bi Circular Road, Nyamo Lotha Road aru Nutun Flyover te gari laga movement sai thaka dekhi paise. Commissioner of Police Dimapur Kevithuto Sophie Nagaland Post ke inform kurishe ki traffic sabo nimite extra forces deploy kurishe koishe. Kali to first day thakishe, itu nimite traffic flow aha din te aram kuribo nimite measures lobo koi kena janai dishe. State Health and Family Welfare Department kali Tobacco Free Home Campaign Little Flower Higher Secondary School Kohima te Commissioner Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema logote launch kurishe. Launching program te kotha koa time te Kikheto disclose kurishe ki Nagaland te 700 nutun cancer cases register hoi kena ase, aru 43% bacha juntu 13 to 15 years ase, itu khan tobacco, gutka cholai ase koishe. Itu sai kena ekdom dukh kotha ase, itu nimite state government pra state te sob educational institution, both government aru private schools khan ke May 1 tarik pra loi kena tobacco free zone banai dibole ase koishe. Kikheto janaishe ki Nagaland te 2684 schools majote khali 356 schools tobacco free zone ase, juntu 100% te 13.26% hi olai koishe. Sema point out kurishe ki North East te 49% cancer cases to tobacco, gutka nimite ase koishe. April 4 tarik 2023 te sob private hospitals, health institutions khan April 11 tarik pra loi kena tobacco free zone kuri dishe. Naga Students Federation kali Combined Staff Recruitment Exam 2022 laga personal interview juntu April 17 aru 18 te lobole ase, itu boycott kuribole decision loa to announce kurishe. Aru concerned authorities pra taikhan laga demand fulfill na kura tak democratic agitation laga form te against kuribo koi kena janai dishe. Press release te NSF President Kekweihun Tep aru Education Secretary Medovi Rhi pra aspirants juntu viva voce nimite qualify hoishe, taikhan ke interview to nadibole request kurishe. Taikhan bi general public, federating units aru NSF subordinate bodies khan ke taikhan laga full support dibole appeal kurishe. NSF yad dilaishe ki communique laga through Chief Secretary ke November 16, 2022 te Nagaland Staff Selection Board te viva voce component to 12.5% pra 5% kuri dibole demand kurishe. Aru itu same kotha March 8, 2023 te bi aro janai dishe koishe. NSF pra bar bar student aru youth nimite demand kura pichete bi itya tak issue resolve kuri dia nai koishe. NSF clarify kurishe ki taikhan board members pra taikhan laga kam thik pra kura nai koi kena koa nohoi. Hoile bi itu to aspirants juntu khan fair recruitment process nimite seek kuri ase, taikhan laga interest uphold kuri dibole nimite ase koishe. Naga Mothers Association laga against alag alag organizations khan pra statement issue kura pichete, Angami Youth Organization janaishe ki taikhan manu sob koa nimite itya to chup thakibole na paribo koishe. Kile mane kunba individuals bar bar tribal halls laga rules hisab te najai kena naam biya kuri ase koishe. Angami Youth Organization President Kesosul Christopher aru General Secretary Nideholtu Sacho declare kurishe ki Angami Youth Organization, first of all, Angami jurisdiction bitor te Naga Mothers Association laga eku activities allow na kuribo koishe. Aru secondly, state government, organizations aru forums ke Naga Mothers Association ke eku platform na dibole appeal kurishe. Angami Youth Organization janaishe ki Naga Mothers Association laga role pra bhal nohoi kena biya hi proof kurishe. Juntu nimite almost sob tribal women organization pra taikhan logote associate nakura hoi jaise koise. Angami Youth Organization maintain kurishe ki tai khan laga decision itu to Naga Mothers Association laga mandate wapas nana tak enika hi thakibo koishe. Pochury Hoho pra Pochury Mothers Association ke Naga Mothers Association logote pra Naga laga interest nimite disassociate kuribole direct kurishe. Pochury Hoho President Chonpa Juri aru General Secretary Sirhoso Khajiri clarify kurishe ki individual kun bi Pochury community pra Naga Mothers Association agenda, juntu urban local bodies logote related ase, itu ke support kuri kena press statement release kurile, itu to tribe laga stand reflect na kuribo koishe. Pochury Hoho hisab te March 23, 2023 te Pochury Mothers Association, tai khan laga frontal organization logote Nagaland Municipal Act 2001 aru ULB issue discuss kuribole coordination meeting loishe koishe. Pochury Hoho janaishe ki tai khan ULB election 33% women reservation laga against nohoi, hoile bi Nagaland Municipal Act 2001 to amend na kurile Article 371A juntu pra Naga customary laws aru tradition laga rights aru privileges protect kure, itu breach hoi jabo koishe. Dimapur Police pra rasta te ki ki bikai thaka manu juntu footpath aru rasta bon kuri de, tai khan laga against action lobo koi kena warn kurishe. Notice te PRO Dimapur Police note kurishe ki public bera rasta te manu khan rasta bon kuri kena ki ki bikai koishe, juntu pra bishi confusion create kuri koishe. Sob manu khan kam kuri kena khabole right ase, hoile bi kun bi public jaga encroach na kuribole lage koishe. Police bi note kurishe ki street vendors rasta te bishi nijor laga stall lagai kena buhe, juntu pra traffic create kuri koishe. 23 Sector Assam Rifles laga Search Battalion aru Custom Department Champhai mili kena Mizoram te aru bi ekta case juntu te illegal areca nuts, tamul guti smuggle kuribole kuri thaka dhurishe. Joint team Moonmelta Champhai te specific information pa te joint operation carry out kurishe. Total 480 bags areca nuts, tamul guti dhurishe, juntu rupees 2.68 crore estimated value ase. India te last 24 hours te 10,753 COVID-19 cases report kurishe koi kena Ministry of Health and Family Welfare pra report kurishe. Sob milai kena active cases itya to 53,720 ase. International news te Japanese Prime Minister Fumio Kishida laga opor te tai Wakayama te outdoor speech dia time te kunba pra pipe bomb phekaishe koi kena media report kurishe. Prime Minister Kishida etu ha time te joldi hati kena eku ha nai koi kena report paishe. Sports news te Sunrisers Hyderabad Kolkata Knight Riders laga against IPL 2023 te total 228 by 4 score kurishe. IPL 2023 te previous highest total to 217 by 7 Chennai Super Kings pra Lucknow Super Giants laga against April 3 tarik te score kurishe.